to probu debrma Korbu debro mana Watwi Phai puru nungba jaga ang kesomuni gan dukana chokmuni mana ke nogo sab to nogo hongkai to ani logi bai ansarai na satung ke sung to ro Phai nok phai ke ni nok Watwi Phai Nobar Phai baijak nok bising logo tui nung lukurong no tam sana mus lukurong tam sanani iko tabu ani obostha bo belai kharap om hai rok ngui thangka atum sang bo sai himalaya belai wana kha ani nogo bosorai kolsan logi tong borok bo Nobar Watwi Phai belai dik sungni ye amo sorok kharima thaka lukurong kasana musungman ke tabu kang kisimisa sorkan thani saijorok mangke belai sawota om mai phana kisimisa khaijani khai tongnang bagai yang sajawta